Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizka Aprilia, NIM 06142171722039 dari Universitas Sriwijaya, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Program Studi Pendidikan Guru Pendidikan Anak Usia Dini. Baiklah, di sini saya akan mempresentasikan stimulasi dan perawatan balita saat mengalami batuk pilek. Nah, batuk adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pernapasan untuk mengeluarkan zat partikel dari dalam saluran pernapasan. Pilek ditandai dengan keluarnya cairan berwarna bening dari hidung yang dapat berubah menjadi kekuningan atau kehijauan setelah 1 minggu. Kondisi ini biasanya akan ditandai dengan batuk atau sedikit demam. Untuk itu, di sini saya akan mempresentasikan cara perawatan dan stimulasi saat anak balita sedang mengalami batuk pilek. Adapun tips dan triknya, yaitu yang pertama, memberikan ASI atau air susu ibu. ASI mengandung zat membentuk kekebalan tubuh yang dapat memperkuat daya tahan tubuh anak dalam melawan infeksi. Tidak hanya itu, ASI juga baik untuk membantu mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokan. Tips yang kedua, banyak-banyak minum air putih. Saat pilek dan batuk, tenggorokan anak akan menjadi kering dan menyebabkan rasa tidak nyaman. Oleh karena itu, konsumsi terus air putih dapat membantu mengencerkan lendir yang membuat hidung dan tenggorokan anak tersumbat. Kemudian tips yang ketiga, yaitu memberikan uap hangat. Nah, uap hangat berfungsi untuk mengencerkan dahak dan membantu anak bernapas lebih lega. Oleh karena itu, kita dapat membuat air hangat dengan suhu agar bisa dihirup oleh anak. Tips yang keempat. Nah, yang keempat ini, atur posisi tidur anak. Pilek dan batuk pada anak akan ketika saat tidur. Hal ini terjadi karena posisi tubuh anak yang sejajar. Nah, saat tidur dapat menyebabkan hidungnya tersumbat dan jadi sulit bernapas. Oleh karena itu, ganjal kepala anak saat tidur agar posisi kepalanya lebih tinggi dari badan. Tips yang kelima. Nah, yang kelima ini yaitu jauhi dari paparan asap rokok, asap dapur, asap sampah, polusi kendaraan, dan debu. Yang keenam yaitu bawa ke fasilitas pelayanan kesehatan jika batuk tidak sembuh dalam 2 hari dan anak mengalami sesak napas serta demam. Itulah tadi ada 6 cara mengatasi anak yang sedang mengalami batuk pilek. Akhir kata dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bye-bye.